Dulu, ayahku sering tidak bisa menikmati makanan favoritnya karena batuk yang tidak kunjung sembuh. Itu membuatnya frustasi dan kami sebagai keluarga sangat khawatir. Suatu hari, salah seorang kerabat kami merekomendasikan madu gurah fit. Awalnya kami agak skeptis, tapi setelah ayah mulai meminumnya secara rutin, segalanya berubah. Batuk ayah mulai mereda, dan sekarang dia bisa menikmati makanan favoritnya tanpa terhalang lagi. Coba madu gurah fit sekarang juga. Siapa tahu, ini bisa menjadi solusi yang kamu cari selama ini.